Kadokave dak chetong abang abang saran tangkame ilitum APHLC kachesong kardom pajirlo, kardom. Lalo lasi non neli Hemprek aputhak mate Article 244A aputhak asap neli pijut kokpo. Lasi lake ilitum kemang ahut alam ave, non kedamtang ilitum assembly along Tuliram Ronghang kaningje, Hemprek alam kaningje. Labangke non penang an Karbi Anglong arat atum abang kemang ahut lo ba Tuliram Ronghang thek pik ne pik lo, hala assembly along Hemprek alam ningjelo pu la helo jo kechok lim lo pusi pin lo. Tame alangli lason thakthak si kedamtang ahut ningkan throksi nerkep aphrang ta 15 August Independence Day ha Govt Boys Field along ketalon along tame alangli ningjelo, along along tame penang an alangli ningjelo, tame van nang vanve. Lasi non ta lason thakthak si ilitum rat aphan paluji aphan mate rat along kedamji atovar kechiri aphan lapen alangtum kachepahai ri isi political isi benefit mate isi gear mate isi accelerator isi pick up ke-enji aphan si alangtum labangso alam keningje chot pu abangke ilitum Karbi Anglong arat ta chinidak nangji, klardak nangji. Lasi neli pu kangtung abangke akhai Tuliram Ronghang aphan sitame ahok ahak nangtum Hemprek kehang binong pulo tangte council along nangtum EC kangni ahut labangso Hemprek kehang bang 26 lapen bang thomkep nominated pen bang thomkep kehai tang atum, bang 26 elected lapen nominated pen bang thomkep Karbi Anglong Autonomous Council along keja atum an chedon sal kechirai anlo, EC along chepapass anlo, state aphan chepathai lo pu laso lo bang rat atum paklang ham, paklang nangji. Asithi anumber lapen council along kapathai bala tarik ma pima lapen ilitum rat atum chinidak nangji. Hadak le ro philo pang ta, pulo tangte assembly along ke 126, bang 126 ta alangtum amrit si ke majority lo kali. Alanglitum MLA ta pakroi lapsi Assam pen itum objection avelo, Karbi Anglong Autonomous State ke pija athema latum ta Assam pen abhere le doji kali, state within state apot latum aphan ta pilo itum objection avelo palo de itum rat aphan paklang nangji. La-an si itum ahok chalo puji. Non ke Karbi Anglong Autonomous Council along tame Hemprek alam nelitum chingvai anlo puji tame laso kachingvai EC along chepapass anlo ke file along to kejok joilo ne, dustbin along to kevar philo ne, ta ha angson puthai lo palo ke nelitum kadokave ta theklongle. Lake itum aphan ta manghulo. Lasi ilitum rat aphan pulo batai batai tame, nelitum APHLC atum lahai lote lason kepamanghu akam ke nelitum klemkle. Lasi nelitum ke rat angno paklang dak akam si kami nelitum si council kechari along arni lo pulo tangte. Lapen alanglitum pure reti, ilitum aphan Hemprek kehang alam, keledam keledamde alam penang ningje ti lasi. Ilitum ke chini, kechini saide apotsi ilitum APHLC along dobang phut ane kechini saide apotsi. Ilitum hai pin na dak kehang damji ke ilitum ke lake. Ilitum aphan nangchinine. Athema Karbi Anglong arat pen, kadokave arat pen itum adi representative ilitum MP chetoilo kadi. Hala si ilitum aphan ladak ke nang keningje pidun nangji balang si kehang nangji abang lo. Tame alanglitum nang pite. Rat aphan nangpachobaipi, nangkachongthui hedi, private bill ponlok titi. Lake nang intalong, kehaidun abang phut longlo. Di, lason dak thasi Karbi Anglong lo political leader atum allegation, Hemprek amen ta ason kaprek kaprek allegation atum dopik titi. Langdam lo dak kedamtang ahut, Doctor Numal Momin Bokajan LA lo betul si chepahai lo. Alang pulo Kuki aphan ta district nangvanpipo, Garo aphan ta district nangvanpipo, kopi pine lason dolo. Oh. Lasi, laso application kipi alo abang si lasi along along paklang lo jo lake itum Kuki aphan ta district nangpi abang masi rat atum manghu masi, alangphan kroi ra masi pehai dolo. Lake isi political isi benefit masi rat aphan manghu masi klem chot rat atum chini dolo. Ta ilitum APHLC atum ke chini. Laso alam ta alu ta ron pigo than pigo non Doctor Numal Momin reng ero longle ma longle lake avelo sudah lo. Jo lason. Lasi lason ta thak si non Hemprek alam tame alanglitum keningjedun ke lake ilitum rat aphan pamanghu alam chot, alanglitum keningje kali, alanglitum alikhito alo, alangtum kechepapass kecheparai alo le ilitum paklang hote lasi ilitum bisa jodi. Lahelo, lapen alanglitum ningjedunlo, kedam non ilitum aphrang jong tame ilitum leaders ilitum asong ya pung ningjelo. Laso kali Karbi Anglong MLA, ba ilitum a CEM Doctor Tuliram Ronghang ningje chot kali, ha Dima Hasao along, Laso Rupali Langthasa MLA ke chitoi dun kehai dun abang la kaningje, netum council along ke, netum a-power ke, netum methang a-law chibonai long, netum a-rule chibonai long, pusi latum hadak ke cheparo kalo ningje dolo. Ante netum hadak sak salang tu kadi, council a-rule bonai noi, a-law bonai noi, keche be a-uta sing thang la noi. Latum pupi ko kadi, ada arji ke, ilitum kipu aphan jail nangdengji, jail nangkhabi, police nangparikdar nangji lason. Lahelo ilitum alangli abang ke, ahokpet BJP along alanglitum keja ke lake, Karbi akhei aphan kejok van a-party kali, lapen alanglitum nangkeja ke Karbi akhei aphan kejok van a-party kali, ilitum kejak nai. Lake keche ke be Bangali aphan kepaplang chot, kepantu chot, keraikom chot a-party ilitum chinidak nai. Laso kechinidak nai ason, tila lam del tu pangthek dam ona. Kedamtang ahut ilitum ha Kangthilangso along ta komane angtan mena kejui aphan, komane thengbop lo, alangli akupai lang do pejabat thilolo, ha ketheng ude pinpin la alangtum anta photo mane do tohon ane to pun nep laplo beng laplo akai ajon jail kedo nang lai phan jingso le. Laso ta sel Diphu town along ta me lason mane ketheng ke mane thengbop lo la photo klang pari para mane beng laplo akai si. Lahin ta jo apiso su chikar hang wakai si jail dona po. Tete ilitum lang dam na Karbi akhei atum ta angtan kedam angtan lo kithi ketheng bop tok pik lo ladak. Lason kinep ta lason akai ajon ajon jail kebeng abitung bitung theklong nang tu. Theklongle. Lasi lake ilitum regional political party ba regional party ilitum kachirai thip kavedet apotsi ilitum aphan ke lason nanglangrop, lason ilitum aphan akhei aphan nangkebersit dolo. Lasi alanglitum ke hala ilitum aphan nangkeraikom kali a-party along alanglitum kedo labang ilitum bujidak nangji. Ilitum chinine det, chini un-e det, lasi alangliphan ta, akehai Tuliram Ronghang aphan ta neli pachini tung lahelo, pachun alangliphan ta neli pu tung. Nangli la mane kechohang pen mane suri isi pajirlo, pharo pho pajirlo, ko mane, keso rap pen ko-an nangli kerap unpo, ko-an nangli kedo unpo, lasi lake nangli un-e detji. Lasi ako akejoi kerong lo pen ilitum aphan peselet det, lake nangne. Choklem chepartu kiri hongkep cheprak si cho nangji, laso amonit ke choklem chodam si cho nangji reng nangji. Bang lo kejoi lo, kachodi pen bang lo kechohang lo, itum reng un-e mati, hochar jak un-e mati di, lasi lason abe bang ke hikai kedet nangji. Alangli hem thang-i pen achu baji kethom baji pi-an monit inghong pleng ko, kethang lote, poisa kehang atum poisa keron lo labang ke, neli matha bang ilitum a-society aphan meme detji. Akejoi pulote ilitum society aphan kenangji kopilo, education lapen medical laso ni bang nang un ta kejoi pin lamoi. Mane appendix operation ita akejoi pen. Ko mane cherang ita apok arlong dokok akejoi pen. School sob akejoi pen. Lahai nang klem ito lake society aphan ito akhei aphan akimi doji. Ta nangli kehang pharo pho pilok ajang si dok nangli dor dor i-e. Ito akhei ta select pinpo. Ito akhei ta lake pipi longpo. Lasi ilitum kadokave ta kematha chelar nangji, lapen ilitum kematha thek dolo, ilitum bang putin ta apotsi ilitum bang le pamang hu lapen la bang akhei aphan keraikom a-party aphan ilitum kroi thipsi ilitum APHLC alongsi kaiketa arjap thipsi pen kachinine lang, lapen kevang velang arat an ta vanglo ilitum cherap thip lonang, ilitum arjap thip lonang, emethang khei longri cherai nang chepajok nang, APHLC arjap thip pading nang lapen Hemprek along ilitum sangse po asime dengsi neli lamthe ta lasi pujodi kolo, kardom.